Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи салтаксене пулӑшу парса тӑни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене манманни, тылран тӗрев ӑсатни вӗсене хавхалантарсах тӑрать, ҫӗнтерӗве ҫывӑхлатать. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Хамӑрӑннисемшӗн 21» ыр кӑмӑллӑх юхӑмӗ виҫҫӗмӗш хут ҫапӑҫура малта пыракансем патне ҫитсе килчӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗн 20-мӗш уйӑхӗ. Луганск Халӑх Республики. Чуна ыраттаракан ӳкерчӗксем. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи снайперсен уйрӑм разведка ушкӑнӗ ыйтнипе хамӑрӑннисемшӗн 21 ыр кӑмӑллӑх юхӑмӗ вӗсене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерчӗ. Это ночной прицел тепловизор, глушители на АК-74 и СВД, рации, пауэрбанки, медикаменты, маскировочные сети, костюмы леший, непромокаемые костюмы, сухой армейский душ и окопные свечи. Салтаксене тӗрев пама Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем укҫа та пуҫтарнӑ. Унпа ыр кӑмӑллӑх юхӑмӗ куҫса ҫӳрекен мунча, пӗтӗм ҫӗрте ҫӳрекен мототехника тата квадроцикл туяннӑ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи снайперсен уйрӑм разведка ушкӑнӗ тӑшмансен лапамӗсем патне еплерех ҫитмеллине палӑртать. Вӗсем перекен вырӑнсене тӗп тӑвать, хыҫрисене малалла куҫма пулӑшать. Ҫавӑн пекех тӑшмансене пӗтерме кӗтмен ҫӗртен ҫапӑҫӑва кӗрет. Вӗсен броняланӑ йывӑр техникисене тӗп тума кумулятивлӑ снарядсем, тӗрлӗ йышши ракетӑсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫапӑҫу хирӗнче курӑнмалла мар тӑвакан сеткӑсен кирлӗлӗхӗ питӗ пысӑк. Маларах танксен тӑрри тимӗртен пулнӑ пулсан, халӗ вӗсене сеткӑсемпе витеҫҫӗ. Ҫакӑ дронсенчен сыхланма пулӑшать. Пӗр йывӑр техника ҫине кӑна сахалран та 3 сетка каять. Сеть очень прочная, толстая. Нужно как можно больше слоев и нужна очень хорошая натяжка. Вӑйлӑ туртӑнтарса хуни дронсене ҫакланса лартать. Ку, паллах, салтак пурнӑҫне ҫӑлать. Луганск тӑрӑхӗнче пурӑнакансем тӑшмансем пенӗ вӑхӑтра путвалта пурӑннӑ. Кашни сасран хӑранӑ. Раҫҫей самолечӗсем тӳпене хӑпарни вара вӗсемшӗн ҫӑлӑнӑҫ евӗр пулнӑ. Мы спокойно ведем себя, потому что знаем, что он по нас стрелять не будет. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи пур салтак та ҫӗнтерӗве шанать, тӑван килне чӗрӗ таврӑнма ӗмӗтленет. Татьяна Матросова, Елена Фирсова, Александр Тихомиров, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.